Mātou whawhitai ala o whio, lo mātou tama o le lami, o leo lo o whio lo nofo ali, pa ian nei fo i taeao fōu. Mātou al whae mai le tua i whanunga le lei o le nei fo i aso, mātang o whio le li iwe toi whapopo lo mātou ola.
Mātou whapeifo le tua i o mātou loto. Ia whaamanuina oi, ia vi ia oi le nei aso. Whaafatai tele tamā, o e toi momoli manuia mai le soifua, ma le olo o atunu pele le nei taeao. Ia TUMAU atu ia te oe le vi inga le whaanetanga, le nei taeao, maso umai o atu lava i le whaavavau lava. Whaamanuia i sio mātou atunu pele o Samoa, whaamanuia i a wala sota inga le li, a ngai atua i lau upu le nei taeao, whapefo i le tua so o se whata whaitaulanga, o so o se tōwine, o so o se ala leo, so o se ala ata, so o se platform le li. O lo whaonga ina le tua e momoli ai le savali o lo tala le lei tulu ingo le nei laulangi. Ia awa nei fo i fua lau upu tamā, loto ma ayo fina ngalo o tangata, tono maota malawa le li, whai ma whaamanuianga. A vea o se awala o le whaamalolonga i o mātou tangata. Ai sili le li, o se lu i tau mo i mātou. Tapasai na i pea lo mātou wola whaatua tua. Whaamanuia nei o mātou tua a sina le li, whaamanuia le au whai ngā luenga tofia le tua lo tūm tangiolo, i so o se ala ma so o se manga ala i le nei aso. A wale ngā luenga moli mau. Ono o Yesu le lei wala tua le tatalu. Amene, ma amene. E toi whatalo whātu sa mole atunu pele nei fo i taeao fou, swafa man malo tato li o Yesu Keriso. E toi o whalofa ma whatalo whātu ai, pa ia maolunga si o tato wa atunu pele o Samoa, mai lava i ona whatumtumunga, mai lava i le pāle mene, ia o le whainga Malū, whapefoi ia pulenga tai, tono no umala whanga, tono ainga, ia se ia o lava i le malosio, o le nu malosio ainga, tamon teine tupulanga talavou o Samoa, patalofa atu le nei taeao fou, le nei taeao mātango fie, le alofa sili ese o tātou tāpau sili langi, aftai le tua lea ua tātou toef tāpa i lunga o peaunga ngalu lea, ia walfa o wino tātou por kalame Malū taeao faaleagaga i taeao te itasi, ia o vai ainga vai tau mafa o taeao, ia e moli atu mo oe i le aso ma le aso, a wale whenga iai ma 𝚘𝚑𝚑𝚡, tal tonu naua uma o na naua ma e alau Malū taeao faletino, ia le ua amata fo inisio fuafuanga o le nei aso, e mai se inisio i latou o lo whengai mga luenga, ia o le Malū taeao faaleagaga, sina vai Malū e moli atu mo o i lo mota mo lo lawa, ia mai se fo i latou o lo whengai mga luenga. Sa e fo o le nei aso, e te mapu mai malolonga o taeao, ia o lo iai singa breakfast faaleagaga mo oi, ia a wale whaawawina o ngā luenga whai o le nei aso, mo le atu whaamalo, ma le whaafatai tele, ia i le tamā whaiwhiau, sunga le whaawhiangainga i a whiu walesi, ma le tātou au onanga mai Samoa, i le olosiona, ia mo le tātou tutu lima le afi, i le taeao ana le ila, whaafatai tele, ia le saili, whaafatai foi le alausu, a wale momolino le upua le tua, tono mota malawa, ia ai le i amataina whaiva o le nei aso, ia TUMAU pēr whaamalolonga le tua, ia te o tamā, sunga le whaawhiangainga whiu, pe wholitina ia hana, ia wale whenga iai ma le wala awina, e mole atua i whaamaloma le whaafatai tele, i auna le tua, o lo o mātou, olo pito wa, ali ne fwoi tua le misiona, ale tautua ma le unanga le Global Kingdom TV, ia i lautou pito la au, o lo o te talo, o lo o whaamalosi, ia e maise o lo o sa ili fo i mata pena, le fionga le tua, mole au pa ia ma le au whaatua tua i le aso, o moli te le atu le nganga whaafatai tele. Ia la atu sipa ia, e leo se mea wha leo ngalo tātou tauti ngai le li, ia whaamanuia tele le tu e tusa ma la utonga luenga whai le aso ma le aso. Se atu tātou whaamalo i lungo penga twa ilangi le nei taeao, e mo mua o na watu se whaafatai, ia au se whaamalo foi, i tātou company te itasi o lango ina le tātou misiona a le Global Kingdom TV, a walawa le momoli ina o le tala le lei,
e le ngata I tono mota malawa, e le ngata I nai o tātou tangata Samoa. Aia se ia o atu lava I tulu inga le laulangi, o fea lava se tafo nike lupe o loo, ta ape masala la waisi o tātou atu no pele o Samoa, ia au atu iai le fe au o le tala le lei, a wale whao la ino nganga, mela lea muli te lea tu whaftai te le lava, tātou sponsors o langolango ina tātou tautuam lau nanga, lea te sila mai mua mai ai, lea taimi ma lea taimi, ia o loo totongi le moli ale Malū, o loo totongi le wifi ale Malū le alo le tātou o unanga, ia o loo totongi fo il nei fale o loo whaonga aina ua saunia e le atua mo le e a ngai mai au na le atua mo moli atu le tala le leimo e. Whaftai tele I au na le atua ia o loo whapena fo I ona tongi lo lato maa, ia ua lava le fisosonina o le misiona, ia ai sili le whaaftai o la o tau tatalo, ma la o tau tapua inga, o loo manui ai, ia whaiva o tama whanau o Samoa I whawhiangainga, o lupe whaalele a inga ma ekalesia, o loo a ngai mai le tātou ofisa whaasalalau, ia awale le moli mau o le tautinonga o le folofolaina o le fiongpa ia le atua, whaaftai tele, o la o tau pule lea, whaaftai talo, ia whaaftai fo I lango I aso umo tātou GALUE na whai o tātou GALUE ai. Ia se atu tātou whaamalo le taeao, ia whaamalo atu le sunga ia tusinga I ngoa seve, whaafowina tofunu, mafuta mai fo le taeao, whaamanuia tele le tua, e roni soti, whaatalofa atua le auna le tua, ia mafuta mai le taeao, alofa tele atu I le whawhiangainga marwhatua. Ia whaatalofa atu fo I le sunga whawhiangainga ia fiu, walesi, ia o loo ngalue mo tātou au nanga le tutu lima le afi taeao taitasi, ia o le tātou ai mainu e mamau le ala, ia o uli taitasi. Whape fo le tātou taulanga fiafi, ia fiafi taitasi, ia le atua whaftai fo I le au ai mai le taeao, whamanuia le atua le whenga iai fo I ma tiute o le neiaso Jimmy Brown Williamu, ia whatalo whatu le uso au auna, mafuta mai Samoa, whaftai tele le mafuta mai, Johnny Kovati America, ia le tua ma lo fo I le au ai mai le taimi ma le taimi whaftai le sio tātou ainga, I le sia ino le tātou Port Kalame, ia le tua whatalo whatu I le uso au auna, solo fua Ione, sunga le lia wao, whaftai tele le mafuta mai fo I le taeao, manuia whaiva le nei aso. Herem, Tiupita Sakaria, ia taeao manuia le lofa maleanga leo le lii, whaamanuia tele le tua, whatalo whatu fo I le tofine, ia pua le mamai Nancy, anga le anga lofa, whaftail mafuta mai, all the way from Martin, I think Palmerston North, ia whaamanuia fo I le tua le whiangai mga luenga le nei aso. Whatalo whatu tofine la le lei, all the way from Hawaii, Malialosa, and Tasi Kuresa, whaftail mafuta mai, ia whaamanuia fo I le tua le nei taeao fou. Whatalofa atu fo I nei taeao I le sunga ia lau roki mareko whaftail mafuta mai ia le li aua e te toi tu ua tatu pokalami ia o loo iai se fi au whaleanganga mo I tatou nei aso ia tama ia whatalofa atu fo I le whaltua la le lei o sunga whawhengainga ia Paulo Malai le whaltua ia Sao Malai ia lunga tātou pokalame nefi I waenga o le taeao, whaamanuia fo I le atua, ia I le tāpenanga o le upua le atua. Sara la salo, whatalofa atu I si o tofine la le lei, o le whatua, tina ia Sara la salo, ia malo fo le ngā lulue nai tua ngā luenga le atua, I le tātou au nanga le tātou Maola Christian Network, whaamanuia tele le li. Whaamalo atu lani tawita, malo le saifo manuia, whaatai fo I le au mai nei taeao, God bless, ia I le li sunga I le li ia wao, sunga fo I le li whaia onga, po taitai al tātou au tau, so a tau mo keriso, ia mai le lau mo pele Wellington, ia mea o loo stamp o mai passport o tangata Samoa, o loo au mau i Aotearoa nei,
ia vi ia le tua alofa te le atu i la sunga i le lii whaiaonga, sunga ulale ma whatua ia sunema, ia whapia foi la uso, vi ia tamā. Ia whatalofa atua i le uso au auna, ia stasi fo i o alo matama whanau si o tātou atunu, ia wailonga fo i le tautua i musika faaleagaga, ia le uso ia Paul, i tutu avelalo, ma lolo saifua, ma lauso, ma lo le uso nei taeao, ia au whenga iai fo i ma tiu te whai tono le ainga, i ia le li tātou whelai staimi sumai fo i seaso, ia whai se moli mau i lungo le tātou au nanga, ia e tusa ma le anga le leio le li i le soifua au auna. Whatalofa atu fo i le nei taeao le whaitua, la le lei all the way from Safotu, Savai, ia le whatua o le sunga i whawhiangainga ia Paulo whaamnu tūtanga le vau, ia le whatua le ia te pora tūtanga le vau, ia whaftai fo i la wai mai nei taeao, alofa atu le whaiwhiau, manuia fo i whaivo le nei aso. Talofa atu so tina le ia ropeta pele masina, ma lorsa i fu manuia tina le nei taeao fou, ia taitonu fo i lea ua maea le momolino whanau aonga le nei taeao, manuia tele whaivo le nei aso. Oi lesi lea e so me lungo tātou laina, le usa au auna, sunga fo i a whawhawina tani elu mai papu toi, ia ma lole sa i fua manuia, whawina ia tamar se vai pulu, ia ma lole sa i fua manuia. Ia le li, alofa atu mo e le uso, sunga se aso taewa. Ia whatalofa atu fo i le sunga le li whai aonga, ia fo le sunga fo i le li whai evangelia, sunga ia vai susala, le uso au auna, ia o le tautua mla unanga tātou Ministry of Reconciliation for Everyone, le e tautua mai Brisbane, Australia, ia o stasi foi o langolang sua tātou misiona, sunga le li whai aonga ia vai susala, ma le whale tua ia vasa, manuia foi whaiva, ma tiuta le nei aso. Ia whatalofa atu fo i whatua po si opto whinele ia wālasi tunia ma lole soifua manuia, whaftai fo i le awai mai le taeao, ia whamanuia fo i le tui tuta ma whaivo le nei aso, manuia fo i le whianga iai ma aoa onga le nei tausanga. Si optina le ia alofa kwan po le whatua, ia alofa whaftai fo i le mafuta mai le taeao, ia whamanuia le atua, ia whamalofo le ngā lulue i tātou au unanga le maola Christian Network, ia le li malofo i whamalolosi. Salo o le tātou lisi na, ia ai le au fia inisi i lātou ua misi atu le waai, ia i le nei taeao. Pau tangata leo ua toi mau atu la waai taeao nei, ia o le uso au auna po le fionga ia maiava, fitu fau maiava, whamanuia tele le atua i le awai me nei taeao. Te tonu naua e sila mai lungo tātou porkalame nei taeao o lo o wha autuina ia GALUE ma TUMAU i le li. O se wha malosi lea po o se toi whawhangu lea mo i tātou a o folau pea lo sa, a o e tamo e pea mo le wala aua lea tua. Ia GALUE ma TUMAU i le li, ia tātou ngā lulue pea manu au. Ia tātou ngā lulue ma TUMAU i le li, manu o maua le avanoa. E se o le ngaluenga lom tau po sifun mal tolu sa o whaitau ai le poa na po. Lea sa moli mau ai le apostolo mai whamtalaina le taimina awina vai eile nganga pa ia ma wha tu sa loto ila ua ma tangata o panapa o ale ngaluenga o le tala le lei po le tala ingor fina ngalo le tua. Na mai ale le loto o le tiute fo i lea ma le mtafa i oi o so stangata ke risiano ua whanau fo wina o so stangata ke risiano ua whaata wina lo tangata mo le fina ngalo le tua. Tātou te o atu e whai nuu umalava msoo. Baptiso atu le suafo le tamā le alo ma le ngang pa ia. Ina ia whaolaina nganga mo le fina ngalo le li. O le tātou wha moe lea na awina mai ai tātou e le li il nila rolangi. Ina ia wha atala le ina tangata. I ia le li. Ia lau tātou ia tātou tuspai tau nai te sila mai ai nei taeao. I le
tusina mo Timoteo lom tau poe o loo iai le whaitau le whaamafa mo tatou taeao nei whaipuna son ma tas whatalo whatua le whatua ia pou mafuta malini taeao ia masiok tina ia aniva whaafitai fo ile awai malini taeao whai maila i ole whaamalosi la le apostolo i luna tali whaaleagaga o Timoteo a o oe le tangata o le tuwai ia e sola e se ia mea a ia e tau sisi atu i le ami o tonu ma le ami o atua ma le wha atua ma le alofa ma le onosai ma le anga Malū o le ke le o le lisi ngai au mai e ngai le apostolo i le ina ua ia whaasoa atu lo ona langona ma sasaa atu lo na loto mo lo na tali i le galuega le ngai fai asi la i titi tele o le faifeau fai asi au le lei tele o le faifeau mi ia le ali a le ala utoe whaamanatu atu le apostolo ia Timoteo a o oe le tangata o le atuwai me mua ngai whai mai whaamanatu ia e sola ese i ia mea o le fesili mo i tātou o a mea ia whai mai le apostolo i lona tali i e sola ese mai ai mi ia le ali ina ia mawhai o na whaawau le galuega ma ia awane i ai se me tau whaatau waaina i le whaau mal galuega le atua o loo galue ai ina ia awane i ai se mea e tau maua lalo ina ai le finagalo le atua le ala magai ai o le addressinga i le apostolo o lona tali a o oi Mike a o oi le tangata o le atuai ia e sola e se ia mea o le fesili lana mo tatou nei taeao po a mea ia whai me le apostolo e sola e se mai ai pe alo mamau e se mai ai pe ia le ia msalo nawa e malama pa whai o ngai e lau tusi e whai tau o le tele ia o le lisinga mai le apostolo i ngā e whapena o na sola e se mai ai mea ina ia awane i ai ni whinau valenga awane i ai le auso i le misa awane i ai ia le auso i le mataua awane i ai le auso i le masalo leanga awane i ai le auso i le loto leanga te le o le lisi o le faitaanga mai wai le tele mi ia le ali fai maila ia e alo e se mai ai tangata whapena mi ia le ali a ia e whapena ona e TUMAU le upumoni ma ia e manatu o le a mio atua ma le a mio le lei e fina ngalo ia i le atua fai mai o le oloa tele lava lea Whamalosi la ngā le apostolo i lona tali whaaleagaga o Timoteo. Leanga a whai e le alo ese mai ai, ma whapena ona le ai se sola ese mai ai mea ia, whai mai leo tala tuspa ia, e whaafewheteina ai le tangata. Ona le loa ai le tangata o se mea. Mi ia leli. Whai mai ua aveo se mai. Pai whai tau le tatou tusi na ua tuina atu ilunga le tatou polkalami. Alia e amata tu whapena le tatou whaasoa fo ilele. I le vaenga mua o le atoe singa le apostolo Timoteo. A o oi, Timoteo, le tangata o le atu wai. Ia e sola ese ia mea. Mi ia leli. Whemele o le apostolo ino o atu ilona atali. A whaia o ese se tasi ma le lenga wai i upu e ola ai alo tātou ali i o Yesu Keriso. Ma le mata upu e tatau ma le amiotua. Whemei ua whaafewheteina ai o ia. Ua le loa i e ia o se mea. A ua se mai lona su e malona fi nau i upu e tupu mai ailea. Tupu mai ele mataua. O fesili wa tupu le mea ngai koimi. Ya le tātou te baba aia ia. Wa fi nau tangata le upu ale atua. Wa o se tangata le afionga ale atua. Mi ia leli. Mi ia le atua.
ua whaailoa le poto ma le ata mai o le tangata i le upu a le atua. O le me sili o na whaanoa noa ai, ua whaasese ina ai le toa tele o tangata. Ma ua whaapena o na muli atu i ai le tele o tangata. Amen. Lea la whai mai le tala la apostole no na tali. Timoteo. A whai e o se tasi malelenga wa i upu e ola i o tato o li o Yesu ke visu. Male mata upu e tatau male a mi o tua. O le mela le maua. E whaafefete ina ai. La lai whaapea la tau lai sa ola ko mea lai whai. Ai le ai. Whai mai tala le tuspa ia ua latou le loa o se mea. Hallelujah. Peye toi fia foi la titi tu foi le leong ole atoi singa le apostolo lo natali. A o oe Timoteo. Le tangata o le tu wai. Ia e sola ese ia mea. La ngaia. E fefeke e o kau au Timoteo. Ma e le iloa i o se mea. Ma avea i o se mai. Ma lona fi naui upu e tupu mai ai. Le mataua o le misa. Whaiwhainga, ma salo-salonga leanga, whinau valenga, loto leanga, tele i o mea, ai sili o ngā mea uma, whai mai ua tea e se ai tangata male upu moni a lea tua. Mi ia leli, mi ia lea tua, whai mai o e ua manatu o le me maua i le oloa, o le a miua tua lea, oka e so. Amen. Oe o tatou oe sa valvali va tasi ma ni taeao tatou mtau. Wa ska mai lenga nga ke lo te mana foi lele o ngofo aba peso. Oe le tangata o le tu vai Timoteo. Ia e sola e se mai ia mea. Wa vai. Me foi le tatou le aingo le tua. Le whanau le tua. Ia tatou mamau e se mai tangata o loa. O se malelenga wai. Upu e ola ai. Upu ai. Le upu o tatou ali i o Yesu ke riso. Amen. Nia ngol mela le tu. Fai mai le se le, fai mai le se le, fai mai le sa on melo fai a koi. E le sa on mea ngai la unga mai le inga. Hallelujah. Ai teilo whanau le tua. E whaamalosi. E whetausi ai. Ia leli. E le se meo le a le anga i fo le loto le si au na le si au anga fai mai el tala la apostolo. O finau valenga o tangata loto le anga. Pe a le sola e se mai tātou ia. I tangata whapena. Bi ia leli. Bi ia letu. Fi nau i upu e tupu mai ai le misa. Tupu mai ai le whaiwhainga. Tupu mai ai le mataua. Tupu mai ai le a masalo le anga. Pe vai le ke le o le whaale tonu. Pe a le sola e se mai mea ia. A le anga whaamanato le apostolo ia Timoteo. A o oe Timoteo. A o oe Mike. A o oe whaafawina. Bi ia leli, ia e sola ese ia mea. Bi ia leli, pe lau koe fo ile titi tua, fo ile le whaasoa ni taeao ono le atoi singa le apostolo Timoteo. Po a mea inga whai mai le apostolo e sola ese mai ai. Le angala o lenga wha manatu le apostolo ia Timoteo. Bi ia leli, whai mai o tangata o e ua manatu o le mea maua ile oloa. O le a mea o tua. Ai wai ka whapenga ke mingi. Bo supe ala tau mea le suafa o Yesu. Alleluia. Whai mai o e ua manatu le mea maua le oloa. O le a mio o tua. Amen. So le suenga ko mea le suafa o Yesu. Upu tu sa. I ia le li. Whai mai la i o le tala le tuspa ia. Ia e alo ese i tangata whaapea. Alma ngai ala fasfai upunga yainga. I ele li fai mai la yo tala tamalo i lona tali. A ole a miwa tua ma le loto mali. Ole oloa tele lava lea.
Mele agasau po le. Amen. Tātou te le matitiwa le ngā luenga le atua. Tātou te le onge le fina ngalo le atua. Pe whai mai a le atua mai. Ave lau whanau mo i Afrika. Pai se au. Ave lau whanau mo i whale alupo. Ave lau whai au mo i o i Papua New Guinea. Le ise me atu vale le loto. Pai se au. A ole a mi o atua ma le loto mali. Ole o loa tele la valea. Amen. I ia le ali. I ia le atua. Fai maila i o tala tuspa. I la me ua quota i whapea le apostolo i a Timoteo. A ole a mi o tua ma le loto mali. Ole o loa tele la valea. Fai maila i o tala tuspa i a wata tau tele au mai lava se me tasi le lalolangi. Pea wa ai elme tautia. Amene. A tonu o whaamativaina oe i le finangalo le ali. Ai kei loa. Ia sili o na mau i lo loto ma lo uanga. Na whaamativaina o ia o na oa. Na whaamativaina o ia o na o tātou. Hallelujah. Pei maile o tala tamalo. Timoteo ua mauti nofo. Tātou te le mawhai o nawa ese ai o se tasi mea. Tianga kako kiri au maia se mea i le laulangi le. Amen. I ia le atua. A o oe le tangata o le atuai. Ia e sola ese i ia mea. Me leo tala tuspa ia. A whai wa maua i tātou o me a ai ai ma mea o ofu ai. O na ngata i leo tau mana. Amen. Hallelujah. I ia le ali. Talo fatu ni sol tātou ainga ua le maua tulwa ai le taeao. Luia, leo sau au na ia tuiloma sulu tala lei, 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ia whapefoi ia le tinaya Sieni Road, vi ia le tua leo sau au na ia waianga vau, 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 tamalosi, alo fatu, ia le li. Praise the Lord. Mai a whai ua maua i tātou o mea a ai ma mea o ofuai ia ngatai o tau manao. Ngata o tātou manao i mea o tātou maua. Awani o tātou manao teli. Ngai whai mai e tala la apostolo. I ia le ali. A o e mana na o i le maua. E maua i la tau i wha o sosonga. E maua i la tau i le mailei. E maua i la tau i tonga fitia ti apolo. E maua i la tau i tu ina naunga. E valea ai. Ngai kongo i ngā kako kuspai tau. Talofa, malanga mtumua. Tai mafuta mai. Ia ngata o tātou manao. Mi ia le ali. I mea o tātou maua. Mi ia le ali. Mata ngō fiele upo le atua. Whetalai mo i tātou nei taeao. E nei vaenga no tango vai mo le tātou whaasol nei taeao. Aua le whe mo wa i le li. Ia GALUE ma TUMAU i le li. E vai il maanga i o tātou Malū taeao faaleagaga. Tātou au tū. Ia GALUE ma TUMAU i le li. E me vaenga mo aua le whe mo wa i le li. Praise the Lord. Amen. Lea la fai meltala tuspa ia. Amen. Ia le atua. Lea la wa ele ngata wa a fai wa maua i tātou me ai me ofuai. Ia ngata i o tātou mana. Ia le li. Awangi o ka kofia mau oa. Tele wha manuianga le atua. Ia le li. Anga fai meltala paulo. A ole a mi o atua ma le loto malie ole o loa tele lava lea. O ke fia mau o. A te loa fa malos, a fia mau o. Alu i le li. Ave a tolo wola mo le li. Ole a mi o atua ma le loto malie ole o loa tele lava lea. Praise God. Ai awa tātou te fia mau o. Nanga le fai mel tātou tusi.
e mau ai tātou lea whaososonga, mau ai tātou I tonga whitel ti apolo, e mau ai tātou I le mai lei, ma tui na nau e tele va lea ai tātou, ma leanga ai tātou, o mea ia e ngoto ai tangata I whanonga ma le malaia, pei o la apostolo Paulo. Nga ngai o al tupe ngai whai mai ai, a wao le mana oi tupe, o le pongai leo mea leanga o malawa, ua mana na o tele ai nisi. Amen. Praise the Lord. Talo fatu isio tinale ia Marita Crichton, ia whapea foi sene ropati, talo falava, Senara Thomas, whaftai foi le mafuta mali nei taeao. Wow. Penga wo ol tu, penga wo apa po mai foi la apostol. Aua. Aua le mana oi tupe, o le pongai leo mea leanga o malawa. Ele leanga le tupe, angai fai mai, aua le mana o. Amen. I ia le li ea, e se ai tātou I le upo le whātua tua. Ua tu ia ai, ua ati ai la tau I la tau I pupua ngai tele. Keilo, o le kele, o le tele o mea I o tātou li. O le tele fo I leo mea alo I lo mawhauwhau. Ai fo I le ale ase mea I o lima e sa o alo mawhauwhau I le atu. Ai tele lo mea I o lima. E mawhauwhau o kui lea mea, mawhauwhau o kui lea mea, mawhauwhau o kui skawa le fau, mawhauwhau atu I se whale fau, mawhauwhau o kui se nise e vai fau e se ele sa. Amen I hapea, ia atoa uma mea ia, praise the Lord, hallelujah, amen. Ne I se ai tātou I le upo le whātua tua. Ale ngai ai o le aki o upo le apostolo. Ne I tu ia ai outou. Ne I ati ai outou I pua ngai tele. Amen. Au al fe momo wa I le li. Keilo, soi fuanga mal sa valinga le tātou te e kako ke ola I mea whainga tā. Tātou te whea ngai ma pua ngā. Me leo vaenga lona lua, e manino mea whainga tā umai fufonga o le atua, po le ale whainga tā o lau savalinga. Le ase, se unga o le mea o lo whaasavalia I oe le atua te mini, e mea e manino. E peia o le atua e taatia I malai le sila whanga le atua I lau soifua ma lo uola. Amen. Le ise mea whainga tā I le atua. Amen. I ia le atua. Praise the Lord. Talo fatu le tinaya te ye au ia Johnny Kowati whaftai pe hoi sa ona ia Anthony I ia le tua I ia le li aua mau ai tātou I pupuanga ai aua lane ingalo ia te oi o le ale le whainga tā ma le onga o sa walinga o lo tātou ia e manino a mea uma sila whanga le atua. E le eise me ela ile sila le atua ia te oe malonga lue. Le eise me ela ile sila le atua ia te oe malo wafu si sina I lona finangalo. A o oe le tangata o le atuai, ia e sola ese ia mea, a ia e tau sisi atu I le ami o tonu, e waile le maa ngai o le. E kasi alfai upu le kako ke tal noa li taeao, ia le fui la uma mo lo taimi tātou tāpena mo tātou ai mai no e maure ala ia sa leo le lunch o kau mamafaku le lunch hallelujah fai mai a ia e tau sisi atu I le ami o tonu ma le ami o tua ma le wha atua ma le alofa ma le onosai ma le anga Malū umar kako foi upure kako whaasoa pe ia ngai ngaka ko ngal foi posu tasia dio vai ngalon tolu fai mai la io o tatu vai ngalon tolu e au mai ele li ile ala e ui ai fai ngata don't give up au ani e manatu wa la valia ele to yai se si me tu atu
ai fe mai vai ngalon tolo tato malu taeao faaleagaga e au mai lava i le ala e ui ai mea whaingatā. Amen. Te ilola le ala e mawhai on tatou uia mea whaingatā. E mai o lea, ia e tau sisi atu le ami o tonu. Ia e tau sisi atu Timoteo i le ami o tua. Ia e tau sisi atu Timoteo i le whatu o tua. Ia e tau sisi i le alofa. Ia e tau sisi i le onusai. Ia e tau sisi i le anga Malū. Very simple. Whai ngō fie i aso. Hallelujah. Amen. Ia, patalo fatu fo i le usau. Auna sunga whawhengai ngai a fatu tu. Au tai fo i mafuta mani taeao. Amen. Praise the Lord. O lava ngā lisi mo o ni taeao. Au mai ai le tua le ala tātou te uia i mea whaingatā. Amu ia oe pēr whai o saunga le mūma le leilau fō launga. E le ingi mea whaingatā, e le ingi ni lui tau, le ingi whawhi tauli. Alleluia. Au e te popoli, e au mai lava i le li, le ala mo i tātou. Au wale mea tātou te whaia. Strive for God's righteousness. Tau sisi le ami o tua. Strive for God's character. Strive for the faith. Love, patience. Hallelujah. Kindness. Mai ma ngai yo nga meu mai mo tato. Mai lo la yo la apostol. A fai te tau sisi atu Timoteo i mea ia. Ia e tau le tau olele i la le whaatoatua. Tango atu i le ola e whaavapau. Na wala a wina i fo i oe e le atua. Ma ua e tau tino atu le tau tinonga le lei i luma o moli mau e to tele. Oko kai sote. Tango atu i le ola e whaavapau. Praise God. Au e soifua ma o wola le nei soifua ngā lo tātou ia. O e mauti no na iau lima lo whaapapau. Alleluia. Ame whai miltala la apostol. Timoteo, ia e tau le tau wale lei la whaatuatua. Amen. Praise the Lord. Ma ia e tango atu i le ola e whaapapau na wala a wina i oi. Ma ia e tau tino atu le tau tinonga le lei luma o moli mau e tō tele. Amen. Lea la whai mai lo le tala le apostol. Ai au po le api le apostol. Ai au kusi le keiminga kusi le tusi. E ave ya Timoteo. Whai mele o tala le tamalo. Timoteo. O te whai atu lava i ate oi luma o le atua. O le whaola i mea uma. I luma fo'i o Yesu Keriso. O le na moli mau i le tau tinonga le lei ia Pontio Pilato. O wen ma mau le meruo o yele le kusingo le kusia le apostol. Amen. Lai fai le atua mo moli mau. Lai fai Yesu Keriso mo moli mau. Anga fe mai i luma o Keriso Yesu. O le whaola i mea uma. Ameni o le na moli maulea tau tinonga Pontio Pilato. O e manga kua la tau tinonga Pontio Pilato. Alleluia. Praise the Lord. Ia e tā ofi le nei polo inga ma le lepo na oka iso. Amen. Ia GALUE ma TUMAU i le li. Sa molo ua tunu pele. O e tau fi mau le polo a inga ma le lepona. Le tula fono i ova. Ina ia le matau le angaina le atua. Femele o tala tamalo. Timoteo. Ta ofi. Se ia o atu lea.
Le aso e whaali mai au tātou alii o Iesu Keriso. E whaailoa mai lea le manuia. I ia le alii. Praise the Lord. Hallelujah. E au mai e le alii, le ala, tātou te ui ai mea whainga tā ofi, le poloa inga i ova i lo lima. Tā ofi le tūla whono i ova ma le lepona, ma ia le matau le angaina. I ia le ali, ke lon me le matau le angaina i le tūla whono i ova. Langa le tātou te fola, le tātou te ao, le tātou te launga ina. Ia a lea fōi e tupu mai ai lea, ma seinga i le vausu, mea umalafa. Ai fe mea, ia e tā ofi le neipoloa inga Timoteo ma le lepona. Ma ia e tā ofi, ia le matau le angaina, ia o atu i le whaali mai o le tātou alii o Iesu Keriso. Amen. Nongo winga i le nga o se, kasi se masi ngai ka ofi e. O langa atoa, te ia o lea, whaali mai o le tātou alii o Iesu Keriso. E au mai lava i le alii, le ala tātou te ui ai i mea whaingata. Me leo vaenga muli muli. Ngā lue ma manatua polo inga le alii. Mana ia te le. Ngā lue ma manatua polo inga le alii. O mawhau ai ile mau mua tuspa ia na matua i liusua vai e loto i le aso no whaola inga. Mo lava na moa. Po e manatua le se mau o le fionga le tua taimi o lua i alofa. Taimi na e tautino ai le a whai o Iesu Keriso ma li i ma whaola i lo uolanga. Langa o le winga la leo le o le whaamanatu ma le toi whawhango le apostolo i a Timoteo. Ina ia tāwhi mau le polo inga le lii ma le matau le ngaina. Le anga e whaai loa mai lea e ia i ona lavaso, Timoteo. O ia o le lii e manuia tangata e manuia i tangata uma. O ia o le tupu, o ia o le lii o lii, o ia o le atua o loo soifua pea lava. O lea fio i le malama i le masao i aise tasi. Amene. E le iwa aia o ia e se tasi tangata. E le mawhai fōi o na wa ai. I ia leli. Le anga o le atua e le mawhai o na wa ai aise tangata. Amene. I ia le atua. Ia GALUE ma TUMAU i le alii. O tātou Malū taeao na le aso alofa mai le alii. Whaamanuia i si o tātou ainga tusa o lau whaafonga ma lau mai mo mai le nei taeao i le upu ale atua. Ia whai i tātou matangata tātou te a tāwhi mau i lana polo inga. Tāwhi mau i lana tūla whonu. Nā ngai sau ale aso e whaailoa mai ai e ia i ona lava aso. O ia o le alii o manuia. O ia o le tupu, o ia o le alii o lii. Au anei whaseina o e se tangata. Tele o onga se o iai. O Iesu e leo se atua. O Iesu o le perfecta e tusa ma le mato perfecta. I ia le alii. A le whai mai tala Paulo Timoteo e whaailoa mai lava e ia i ona lava aso. O ia o le alii. O ia o le alii e manuia ai le laulangi atoa. O ia o le tupu ma le alii o lii. O loo soifua pea lava ia. Whai maila ia o fasi lainganga iainga. O le afio i le malama i le masao ia ise tas. Ele wingo ngamia. Ele sao ia ise amio leanga. Ele sao ia ise se mea pongsa. Ele sao ia ise ia leli. Mona o tangata la tutea. Talia le alii o le ola i o lato loto mo lato finangana. E mawhai o masao atu le malama.
mi ia lele. O le afio i le malamalama i le masau ia i se tasi. E le iwa aia o ia i se tasi tangata. E le mawhai fo'i ona wa ai ai ia te ia. Mi ia lele. Ai te ilo. Ai fia wa ai le tangata lea. A ngai ke whai kau i langa upu ia so. Mi ia lele. A lea te tapu wa i mai vivi ia te ia so uma. Mi ia lele. Ia GALUE ma TUMAU i lele. Aua le fe mou wa i lele. E manino mea whaingata umo i fufonga o le atua. E au mai e lele i le ala e ui ai whaingata. GALUE ma mana tua polo inga a lele. God bless. Ia, o le tātou Malū taeao faaleagaga na lenei aso. Whaamanuia te lele tua i sio tātou a inga. Patalofa atu fo i sio tina ia Julia tauli. Haftai fo ili mafuta mai le taeao. Ia vi ia le tua. Praise the Lord. Tau le tu lai fulmalua. Samoa tau na le tu lai somatasi New Zealand nei. Ia a whai whaafonga mai fo i le au na le tua sunga le whawhengai na ia fiu ia. Whawa aia ne lava lungo le tātou o unanga. Ia e tusam ma le whaasoloina o tātou polokalami. Ia whaamanuia te lele tua e tusam lau whaafonga ni taeao. Ia o le afo i se tau mawhai atu ni taeao. Ia whaatoa lava i le nganga o le tua i lo loto mo lofina ngalo le sāvali o le tala le leimo oi. Ina ia mawhai o na tātou la ngona ina o na whetalai mai. Ina ia mawhai o na ngawai tātou. Ustai whaalongo mawhai le upo le atua. Ina ia tātou maua le manuia. Angai whai mai tala le apostoli a Timoteo. Ma ia e tango atu i le ola i whaavavau. Very beautiful. Oka se maanga ia. Ia ngo whesilia ia ule ia te au pia oi. O lea ia ulima lo whaavavau. Amen. O lea ia te ule ki o lo ola i whaavavau. Praise the Lord. I ia leli. Awane i whaaseina i tātou i le oa le lalangi. Awane i whaaseina i tātou i TUMAU ainga. Yes, ta tauon tātou manuia. Tauon tātou sapaitali i whaamanuianga le tua o tātou wola i neso i fuanga o lo tātou iai. I ia leli. A ia tātou manatu. Leanga whai mai le apostoli a Timoteo. Ia e matua whai atu i e mau o le nei o langa. Awane i wha maua lulunga i latou. Awa fo i le wha atua i le oloa i le wha le TUMAU. I ia leli, me leo tala le apostolo i lo natali i. Timoteo a o le atua soifua. Oka se mangingo a o le atua soifua. O lo foa i tele mai a te i tātou. Mea lava ia e whaafia fia ai tātou. I ia leli, ina ia tātou wanga le lei atu. Ina ia tamau a inga i GALUE le lei. Ina ia mata rofa i tātou. I ia leli, ia tātou avatu fua tātou me maua. E wai lai le makango fia o le. O le upo ale atua mo i tātou. Ina ia mawhai o nā. Ina ia mawhai o na te ua o loa mo i tātou lawa. O le whaavai le lei mo aso atali. Ina ia tātou a. Tango atu i le ola e whaavavau. Amene ia. Whai Yesu Kiriso. Ma whaataita i ngā sili o le tātou misiona. Le anga ngā sau Yesu whaatino o ma awala i o lea. O le anga le lei atu. O le fōa tele atu. O le foilele o le whaia o ngā luenga le lei o malawa. O le mata alofa i ia leli. I ia le atua. A tātou whaia la mea ia. Whai mailo leo tala la apostol. Wha o mal tātou pokalanga. Ia tātou te ua o loa mo tātou lawa. O le whaavai le lei mo aso atali. Ina ia tātou whetango fi atu i le ola i whaavavau. Amen. Ai fia maua la le ola i whaavavau. Anga ua watu le afionga le atua mo tātou. Amen. I ia le atua. Ia matua whai atu Timoteo ye mau oa le nei lorangi. Aua ne i wha mau lulunga i lātou.
I ele li au fo ile fa tu ile oloa fa le TUMAU. Melio tala a apostol Timoteo a olo ua tua olo fo tele mai a te tatou mea malava I ele li ina ia tatou wanga le lei atu. Po le ase fasi mea e te whaia I se tangata. Keilo e ngalo mea uma. Ai le ngalo lau ngaluenga le leina e whaia I se tangata. Amini. Nganga whi me tala tuspa ia. A ole atua soifua. Olo o fua I tele mai a te tatou mea malava. Ina ia tatou wanga le lei atu. Ia tatou TUMAU a inga I ngaluenga le lei. Ina ia tatou walo lofa atu. Ma ia tatou avatu fua o tatou mea e maua. Ina ia te ua o loa mo I tatou lava. O le whaavae mo waso atali. Ina ia tatou whita ngofi atu I le ola e whaavavau. Ia pi ia le tual ni taeao. Ia. Sorry. Kau wha kua aile umari. Ia ngua umalo taipi. Te alofa tele mo o tolo ainga I le tala le lei e foi se tasi ua misi atu lua aile nei taeao e whamanuia le tua tu sa lau whaafonga e foi leanga le lei o le tua share tatou poukalami a whai o le ua e manuia I le upo o le tua e me le share tua I lou ai e me le share tua I tangata lau tele o lou ainga e me le share tua I lau whanau e me le share tua I lau ngaluenga. Praise the Lord. O tatou wa ai fautele o le upu a le atua e tapasai ngai tatou fo launga whaaleanga ia GALUE ma TUMAU I le ali tamani nei taeao matou whaalongo ma totoa I lau upu whetalai mo I matou a wale ali le taitainga ato I matou le ali le ola e whaawawau e tapena ina mo I matou whaaftaitele tamani nei taeao e te whaongaina le atua le mea whai ngā luenga, whai malava au lo fina ngalo. Paftai fo ia nganga pa ia e te whisoasoa ni ina le li. Upu yo matou ngutu le li e whaasoa ai lo manuia, e whaasoa ai le mea e te fina ngalo iai. Ia wai fo I le tua o whaafonga mani nei taeao, o lo iai se mana onga whaapitoa, o lau tatalo o taeao nei tama. I le suafa o Yesu, o le whaaola o mea uma e peona matou whaalongo. O leo lo fai mamoli mau le tūtau matau o lo matou atu. Ia e pai atu le tua. Anga le le atu tamai tusa ma le mana onga a le tamale na le tinale na le uso ma le tua whawhine. Ia I le tua lo anga le le ate ia. A fai o le wha malolonga le li. Ele o mawai le tua le mana ofa a lava lava. Sa matou malolo ai. O oio le tua o ananafi, o oio le tua o le so, se I o le whaavavau, e le o suia o e tama, pa iatu, pa iane, pa ifo, le tua lo mana, lo a au whaamalo lo, si o matou a inga le nei taeao, TUMAU watu ia te oe le vi inga, le whaamanu ma le whaanetanga, oi fo I le tua mna o mia se talo, whaafawina le mafutanga ma oe le li, matou la ngona ua, tau mamau le li la usavalinga ma oi le li whaafou mai lo loto whaafou mai lo mafau manatu malangona le li ina ia o GALUE ma TUMAU I lau ngā luenga wa e wala awina ia whaupenga ina le tua lo ainga iau penga tau na ia matou tango atu le li le ola e whaavavau e tapena ina mo I matou. To God be all the glory forever and ever. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Ia, whaftaitele. Sa mole atu pele. O le tatou porkalame na ni taeao. Malū taeao faaleagaga. Na wina atu mo oe. Tono tatou fisa fasalau I au kilangi nei. Whaamanuia tele le tua. Pasta tui maunga whaunga seve. Ia alofa tele mo o le uso au bauna. Ia, walau mai. Tala, whamanuia fo I le tua I la sunga ma le ainga. Pāfuti whati alofa mangele, whaftai fo I le mafuta mai nei taeao. Aleluia, sunga I le whaiwhiau, tawita manu, I ia le alii. Ia, amen. Ia, ma le whatua fo I alo fulu moe malo, whaftai fo I se utofine.
mafuta mai nei taeao Malū lava le GALUE ia tunga toina ia soalo te lea whaatai tele le mafuta mai. Amen. Ia masaisi lava I misi atu le vaai whaamanuia le tua le nei taeao manuia fo I whai o mtiute tale tu la sul manlua ai maino e maule ala tapena ina tama sunga le whawhiangainga ia pasta fiwalis ia whapea fo I tātou manai o le manavo ngaluenga ia tapena tu fo I tātou ofisa nei ia ma le tātou Ministry of Reconciliation for Everyone por kalame o le leinga mo tangata umalava saunia mtapena ina ilana auna sunga ile whaya onga sunga whaigonlia ia au vaisi sala all the way from Brisbane ia whape fo le tātou taulanga fiafi o lo toi tapena mai elta mai a fiu ia mai se fo I o le tātou ampasa o le Malū le tua sa vali mo ke riso sunga le whawhiangainga ia suala ulu pu le fau mata mua ia wa tātou po kalame le fiafiana nei Rosie Vice si o saia whaafitai tele le mafuta mai ia o uma upu God bless whaamanuia tele le tua sa mole atunu pele mai la utoa wauna Pastor Mike soifua mai amanuia Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tīmāu. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896
or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.